Recording in progress. Ramnya nggak kurang-kurang lagi. Jadi saya tuh paling nggak suka kalau kerja gelap-gelap. Ich mag es nicht, wenn Krisen dunkel sind. Terus terang, saya nggak tahu dimulai dari mana ini. Ich weiß nicht, wo es Saya ke anfängt. Amerika, ke Australia, ke Jerman, ke Belanda. Kok gelap-gelap itu kenapa? Die Frage ist, warum Katanya dari Amerika dan Australia pengaruhnya. Nah, terang kan enak. macht das hell? Das ist so Ya, geil. sampai saya pernah marah pada satu gereja. Kalau nggak pakai listrik, saya banyak juga. Und die haben gesagt, wenn du das ohne Zeit überzahlst, Saya tidak tahu itu aturan dari mana gitu loh ya. ich weiß nicht, wer kommt. Ya, gym ini seperti rumah saya kedua. Und diese Gemeinde ist wie mein zweites Zuhause. Karena Juli 90 cuma lupa tanggalnya. Wenn Juli 1990, ich habe das Datum nicht noch vergessen, Saya dengan Pak Pendeta Fendi Obaja, dengan siapa lagi saya lupa. habe ich mit dem Prediger, wenn ihr Oma terkenal kita di mana? wo ist unsere Oma? Di mana dia? Die ist auch vermittelt. Oh, komisi. Kami rombongan dari Frankfurt datang ke Swastangert 21. Wir kamen aus Frankfurt zum Schwarzen 23. Ya, hanya mau kenalan, mau berdoa. Wir wollten einfach nur beten, uns kennenlernen. Ternyata Opako, Omko yang sudah dipanggil Tuhan, ya udah kita lanjutkan aja minggu depan lagi katanya. Und Opa Kohl, der leider schon beim Herrn ist, der hat aber gesagt, komm, wir machen es weiter. Nah, nggak sengaja akhirnya jadi sampai hari ini, Ustaz. Das war nicht geplant, aber die Kirche besteht bis heute. Jadi seberapa puluh tahun ini ya, 90 ke 2023 cepat itu. Yang biasanya itu duit cepat. Berapa? 33 tahun, bayangkan itu. 33 Jahre besteht. Pasti yang kecil-kecil belum lahir semua. Viele von euch sind noch nicht geboren worden. Puji Tuhan. Lobe den Herrn. Sebetulnya kemarin itu ada dua saudara kita dari Bandung ingin ikut kebaktian. Eigentlich gab es zwei Freunde von uns aus Bandung, die hier dabei sein wollten. Karena saya diberitahu mulainya 10:30. Und man hat mir gesagt, wir fahren um 10:30. Yang salah ini natai. Und der Fehler liegt bei uns. Jadi mereka itu datang dari Amsterdam khusus mau ikut ibadah tadi pagi. Sie kamen aus Amsterdam und wollten um 10:30 hier dabei sein. Kemarin sore cuk mereka terlambat 6 jam. Und gestern Abend war ihr Zug 6 Stunden verspätet. Baru tiba tadi malam 7:30. Kamen sie gestern Abend um 7:30 erst an. Tiket mereka cuk balik ke Frankfurt itu jam 1 tadi. Und der Ticket zurück nach Frankfurt war heute um 1. Sedih sekali katanya. Und sie waren sehr traurig. Kita gantung nafas saja. Karena kok nggak beritahu kalau jamnya berubah. Und ja, wir müssen das tragen. Das Jamnya mana? ist uns verblieben. Kalau dia digantung istrinya mana? Wir können nicht hängen, sonst Oh, gimana? Oh, seperti itu ya. Puji Tuhan dia nggak ada. also, Frau nicht hier, sonst Ya, jadi mereka ini ketemu tadi. Oh, sayang sekali. und es ist sehr schade. Juga yang dari Düsseldorf, jadi pulang juga tadi. Auch aus Düsseldorf, der ist auch nach Hause schon. Ya sudah. So ist es. Untung masih sempat karena saya pesawatnya jam 6.20 saya balik ke Jakarta nanti ini. Und Gott sei Dank, die Zeit ist fast noch, denn mein Flug geht um 26 nach Jakarta. Ada minggu? Möchte jemand mit? Operasinya masih kosong. Mein Koffer ist leer. Oke, senang sekali bisa bertemu dengan saudara semuanya. Ich freue mich, wieder alle zu treffen. Ya, jadi minggu depan harus terang kayak begini ya, pas gelap-gelap. Nächste Woche soll es so auch so hell sein. Kemarin kalau ulang tahun, Gestern haben wir gerade ibunya mana? Wo sind die Geschenke? Tahun depan dia menikah. Nächstes Jahr wieder heiraten. Hari ini Tuhan akan melantik dia jadi gembalanya Jim. Wih, luar biasa. Kenapa ya? Punya gembala. Punya gembala makmur gini. Jemaat makmur. Jemaat Du musst was, ja, du musst auch auf Gemeinde, musst du groß sein. setuju? Awas, yang takut gemuk, awas ya. Die Angst davor haben zuzunehmen, pass auf. Karena saudara memilih kepala yang hebat. Wir haben auch einen Pastor, der so Kalau jemaatnya kecil-kecil begini, kann ich sagen, dass die Gemeinde so dünn ist. tapi kepalanya gak kasih makan baik. Gitu. Dann gibt der Pastor mit gesund essen. Oke, senang sekali bisa bertemu dengan saudara semuanya ini. Ich freue mich, euch zu treffen. Yang di rumah mengikuti via Zoom, Instagram, Facebook, bisa dengar jelas suara saya. Ich hoffe, ihr hört mich gut. Enggak, saya tanya operator saya siapa, 2 orang ini namanya. Jen. Jenny, satu. Jen. Oh, Jen. Jane dan Jenny. Kebalik. Kebalik.
Jujur pakai kita capek. Ya, kalau dibaca, ini Jen ya. Iya. Ya, Jen kalau membaca, ayo nulis yang Zoom, Instagram, Facebook, suaranya bagaimana? Also hört ihr uns? Jelas. Jelas. Karena ini banyak suara dari Australia ada, dari Amerika ada, dari Jerman, dari beberapa kota, dari Belanda. Also Leute aus der ganzen Welt. Yang 3 orang ikuti dijuk tadi sambil jalan. Oke. Das ist sogar die 3, die eigentlich schon noch fließen dazu. Baik, siap belajar? Seid ihr bereit zu lernen? Tadi waktu mulai ada video bagus bahwa kita ini keluarga. Beginn war ein gutes Video. Wir sind eine Familie. Amin. Amin. Gereja itu keluarga, Die Kirche ist Familie, bukan organisasi. nicht eine Organisation. Saya ulangi, gereja itu keluarga. Kirche ist Familie. Manusia yang buat jadi organisasi. Menschen haben es zu einer Oh Organisation ini, gemacht. om aku datang, tepuk tangan Bapak orang Ich habe nicht gesprochen. Oh ya, ada dari Erlangen. Yohanes Namunika benar. Aber es ist Monika aus Erlangen. Oh itu dia, ini loh. Ini. Pass auf. Ya, karena mereka ini ketemunya di Kalimantan Barat. Hanya di sana gitu. In West-Monika. Ya, jadi di sini ada Jumat di Kalimantan Barat, di Kalimantan Timur. Jangan lupa ya. Oke, lanjut. Wir machen weiter. Jadi tadi waktu mulai ada video pendek bagus sekali. Gereja itu keluarga, Kirche ist eine Familie, bukan organisasi. keine Organisation. Saya mau ngomong ya saudara, Und das möchte ich euch sagen. di hati Tuhan kita In dem Herzen unseres Herrn dan di pikiran Bapa kita di surga, und in den Gedanken unseres Gottes. dia itu nggak suka dengan Katolik, Protestan, Pfingsten, Baptis, Advent. Dia nggak suka. Die fanden diese ganzen Denominationen, katholisch, evangelisch, was auch immer es noch gibt. Kadang-kadang yang itu jauh saja. Dia nggak percaya. Die glauben es nicht, oder? Serius dia nggak suka. Es gefällt ihnen nicht. Baca sampai robek Alkitab saudara. Ich werde es in der Bibel lesen. Tidak ada kata-kata nama-nama itu di Alkitab, tidak ada. Es gibt nicht diese Glaubensrichtungen. Manusia yang buat. Menschen haben es gemacht. Sehingga terjadi perpecahan. Dass es Teilung gibt. Mereka mengaku satu Bapa, Man sagt einen Vater, satu Tuhan, einen Gott, satu Roh Kudus, einen Heiligen Geist, satu Juru Selamat, einen Retter, satu Alkitab. eine Liebe. Kenapa bisa terpecah-pecah begini? Warum teilt sich auch die Kirche? Dan ternyata memang setan paling benci dengan keluarga. Und das ist tatsächlich so, dass der Teufel vor allem Familien hasst. Maka itu sudah ribuan tahun ini setan berhasil merusak keluarga. Und seit tausenden von Jahren will der Teufel Familien zerstören. Betul atau salah? Richtig oder falsch? Saya tanya betul. Setan itu paling benci dengan keluarga. Der Teufel gefällt Familie nicht. Di dalam keluarga hanya ada satu yang penting. In einer Familie gibt es nur eine wichtige Sache. Bukan 2, bukan 3. Nicht 2 oder 3 Dinge. Saling menerima. Man muss sich gegenseitig annehmen. Apapun kekurangannya dan apapun kelebihannya. Catat itu. Das, was einem fehlt oder das, was man zu viel hat. Dalam keluarga tidak ada tuntutan. Man erwartet nicht etwas von jemandem. Harus begini, harus begitu. Tidak ada. Man sagt der Familie nicht, du musst das und das muss so sein. Maka itu Tuhan mengasihi kita. Deswegen liebt uns Gott. Dan tadi waktu Carlo, saya nggak tahu, dan tadi itu kamu berdoa atau ngomong, itu luar biasa. Tadi itu apa itu? Als ich Saya lupa, pas pujian tadi. Kenapa? Oh iya. Ada kalimat yang saya kaget. Es gab einen Satz, der mich geschockt hat. Tuhan, Engkau tahu kehidupan kami di masa yang lalu. Gott, du kennst mein Leben in der Vergangenheit. Dan Tuhan tahu hidup kami yang akan datang. Und du kennst mein Leben in der Zukunft. Waktu saya dengarkan kalimat itu, Als ich das gehört habe, saya bersyukur kepada Tuhan. war ich Gott dankbar. Saudara masih ingat salah satu nama Tuhan Yesus? Und kennt ihr einen Namen von Jesus? Alfa dan Omega. Alpha und Omega. Ya kalau saudara belajar Alfa Omega itu apa ya? Huruf divisi apa? Altgriechisch. Ya huruf Yunani maksudnya untuk ilmu apa sama lupa. Wofür wird Pas das? sekolah di Jerman nggak pintar-pintar amat. Wofür benutzt man in der Wissenschaft Alpha und Itu Omega? abjad Yunani itu untuk bukan fisika ya. Ya, pokoknya Es gibt eine Anwendung, in der man diese Buchstaben benutzt. Nah,
Mengapa Tuhan Yesus disebut Alfa dan Omega? Warum wird Jesus als Alpha und Omega bezeichnet? Itu huruf yang pertama, alfabet pertama, Alfa A Das war in dem Buchstaben, in dem Alphabet war Alpha der erste Buchstabe, dan Omega terakhir. Omega der letzte. Nah, saudara pernah tahu kata infinite apa itu bahasa? Kennt ihr das Wort unendlich? Oh, unendlich. Infinite itu sebuah peristiwa yang nggak bisa putus. Unendlich ist etwas, was nicht aufhört. Saudara tahu simbolnya? Kennt ihr das Zeichen dafür? Ya, kayak angka 8 ditidurkan begitu. Wie eine liegende Acht. Saudara, manusia itu selalu mencari yang infinite ini, yang kekal, yang nggak ada habisnya. Menschen suchen immer nach der Unendlichkeit. Kenapa manusia cari itu? Warum suchen Menschen das? Lihat zaman kaisar-kaisar Tiongkok dulu. Selbst wenn man die Kaiser in alten China sieht. Mereka selalu mencari obat yang bisa buat mereka panjang umur. Betul nggak? Sie haben nach Medizin gesucht, die ihr Leben verlängert. Mereka ingin infinite. Sie möchten ein langes, unendliches Tapi Leben. nggak bisa. Aber das geht nicht. Orang-orang kaya Die reichen Leute. ingin mempertahankan kekayaannya supaya nggak habis-habis infinite. Sie möchten den Reichtum behalten, dass er unendlich ist. Manusia mencari obat supaya tetap sehat dan panjang umur. Menschen suchen nach Medizin, damit man lange lebt. Itu kerinduan manusia. Das ist die Sehnsucht des Menschen. Nah, Yesus disebut Alfa dan Omega. Und Jesus wurde genannt Alpha und Omega. Artinya dia selalu memulai apa-apa yang terbaik dengan kita. Das heißt, er fängt das Gute in uns an. Dan dia tidak akan bisa mengakhiri yang baik itu, akan berlanjut terus. Und er hört nicht auf, das Gute zu tun, weil er weitergeht. Itu artinya Alfa dan Omega. Das ist die Macht von Alpha und Omega. Maka waktu Carlo bilang tadi, itu luar biasa. Und das kann man das gesagt haben, das war außergewöhnlich. Nah, itu bisa terjadi dalam keluarga. Und das passiert in einer Familie. Silsilah. Apa sih? Sambung bahasa Belanda. Sama general sambung juga. Silsilah. Der Stammbaum, wenn man sich den ansieht. Sudah ngerti nggak arti kalimat itu? Versteht ihr dieses? Supaya dari keturunan yang satu nggak putus sampai yang terakhir. Dass es nicht aufhört von Anfang bis Ende. Nah, silsilah itu hanya ada di dalam keluarga. Der Stammbaum, den gibt es nur in der Familie. Suaranya kenapa? Suchst du der... Udah mengambil energinya. Oke. Ya. Ada gereja lain. Gereja apa lagi? Gereja. Ya. Cewek. Saudara lihat itu. Das sieht man. Satu keluarga, satu silsilah. In einem Stammbaum. Kalau saudara buka Injil Matius, Wenn man Matthäus nimmt, pasal 1, Vers 1, ayat 1, ab Vers 1. tentang apa itu? Worum geht's da? Silsilah. Da wird der Stammbaum genannt. Di dunia ini hanya ada dua bangsa yang sangat teliti dalam soal silsilah. Cuma dua saja. Es gibt nur zwei Völker auf dieser Welt, die ihren Stammbaum richtig gut pflegen. Satu Tiongkok, orang Tionghoa. Zum einen sind es die Leute China Kedua orang Yahudi. und zweitens die Juden. Wih, mereka itu nulis silsilahnya luar biasa. Sie pflegen ihren Stammbaum wirklich bis ins Detail. Supaya nggak putus, infinite. Dass sie sehen können, wie der Verlauf ist. Maaf, Vergib mir. kapan silsilah itu putus? Wann endet ein Stammbaum? Ayo jawab. Kapan silsilah itu bisa putus? Wann endet so ein Stammbaum? Apa? Nggak apa-apa. Ayo jawab, jangan takut jawab. Yang di rumah juga. Nanti Jen baca. Ayo tulis. Satu saja penyebab silsilah itu putus. Es gibt nur einen Grund, warum ein Stammbaum aufhört. Nggak ada laki-laki, bukan? Weil es kein Junge gibt oder so. Ayo. Apa yuk? Silsilah putus kemassatuan. Es gibt nur einen Grund. Nggak ada yang meneruskan. Iya, kenapa? Warum gibt es keinen, der den Stammbaum weiterführt? Betul, nggak ada yang meneruskan. Ada? Kematian. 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 Oh tidak, kematian nggak bisa memutus silsilah. Der Tod beendet den Stammbaum nicht. Ayo, yang bisa jawab dapat hadiah. Sepeda, minta Pak Jokowi. Dann kriegt er einen Fahrrad von dem indonesischen Präsidenten. Kein Fahrrad. Ayo, cepat satu lagi. Ada Jen? Tidak ada keluarga, tidak punya keturunan. Tidak ada keluarga, nggak punya keturunan. Tidak ada kasih. Wah, kami sekali. Oke, saya jawab sendiri. Berarti dapat sepeda saya. Dia ist Fahrrad. Bukan.
perceraian Eine Scheidung, itu yang memutus silsilah. das beendet den Stammbaum. Setuju saya ngomong ini? Da stimmt ihr mir zu? Akhirnya nggak tahu ini anak siapa, ini anak siapa, mamanya siapa, papanya siapa. Man weiß nicht, wer ist der Vater, wer ist die Mutter, wer ist das Kind. Saya mau bacakan 2 ayat dulu ya. Ich möchte euch 2 Verse vorlesen. Malaki 2 ayat 16. Mengapa Bapa di surga ngomong seperti ini? Malaki 2:16. Spricht der Vater im Himmel so. Malachi 2, Vers 16. Ada di layar ada nggak? Haben wir das? Malachi 2, Vers 16. Ya. Oh iya. Silakan Pak. Saya baca bahasa Indonesianya, kamu bahasa Jerman. Sebab aku membenci perceraian, firman Yahweh Tuhan Israel. Bahasa Jermannya? Denn der Herr, der allmächtige Gott Israel, sagt, ich hasse die Ehescheidung. Ich hasse. Bukan cuma tidak suka. Es ist nicht nur, ich mag es nicht. Saudara, ich hasse, I hate, benci. Kenapa? Warum? Ini memutus silsilah. Das beendet einen Stammbaum. Matius 1 ayat 6. Matthäus 1, Vers 6. Maka itu saya katakan dari tadi, setan itu benci keluarga untuk dihabisin supaya tidak ada silsilah berkelanjutan. Und deswegen sage ich, dass der Teufel Familien angreift, sie hasst, damit es den Stammbaum nicht weiterführt. Kepada semua kalian yang belum menikah, baik yang di München maupun ikuti di rumah, di negara mana saja kalian berada, Für alle, die noch nicht verheiratet sind, egal wo ihr seid, jangan ada pikiran aku pengen nikah tapi aku ingin cerai. Awas. es darf nicht den Gedanken geben, ich möchte heiraten und mich irgendwo scheiden lassen. Mana? Matius 1 ayat 6. Matthäus 1, Vers 6. Isai memeranakan Raja Daud. Daud memeranakan Salomo dari istri Uria. Und schließlich König David, von David stammte Salomo, der Sohn von Urias Frau. Padahal Bathsheba sudah menikah resmi nggak dengan Raja Daud sampai Salomo lahir? Als Bathsheba war Bathsheba schon mit David verheiratet, als Salomo geboren wurde. Sudah nikah resmi belum? Coba jawab. War sie schon Yang di rumah verheiratet? jawab juga. Lu sudah nikah resmi nggak? Sudah. Die waren schon verheiratet. Sampai punya anak Salomo. Sie hatten dann Salomo. Tapi lihat arsip di surga. Aber so Arsip, apa arsip? Arsip. Akte. Oh, schaut dann aber die Akte im Himmel. Sozusagen. Saudara, ini luar biasa. Das ist außergewöhnlich. Waktu Matius menulis ini, Als Matthäus das geschrieben hat, kisahnya sudah hampir 2000 tahun. das war schon, die Geschichte war schon lange her. Ternyata arsip di surga, Aber die Akten quasi, die im Himmel sind, Bathsheba itu tetap istri Uria, da heißt es, dass Bathsheba immer noch die Frau Urias war, bukan istrinya Daud. nicht die Frau Davids. Nah, hari ini kita baca, Und heute lesen wir, sejak Matius menulis ini, sudah 2000 tahun lebih juga. heute lesen wir das 2000 Jahre später, nachdem Matthäus das geschrieben hat. Berarti arsipnya sudah berumur berapa ribu tahun ini. Wie alt ist dann diese Akte? Arsip surga tidak bisa mengubah status suami istri yang pertama. Niemand wird das beibehalten. Die erste. Itu sebabnya kenapa tidak ada Tuhan di seluruh dunia ini kecuali Yahweh Tuhan kita yang benci perceraian. Deswegen gibt es keinen anderen Gott, der die Ehescheidung so hasst wie unser Gott. Maafkan kalau saya harus ngomong ini. Es tut mir leid, wenn ich das so sagen muss. Kalau ada di antara saudara, anak-anak, orang tuamu bercerai, Wenn du ein Kind bist, in einer Familie, die geschieden ist, saya harus minta maaf ngomong ini. dann muss ich mich entschuldigen, das zu sagen. Kiamat buat anak-anak Das Ende für die Kinder itu bukan karena orang tuanya nggak bisa kasih makan, bukan karena gempa bumi, tsunami, penyakit AIDS, perang nuklir, bukan. Das Schlimmste für Kinder ist nicht, dass die Eltern nicht was zu essen geben können, Kriege, Naturkatastrophen. Satu-satunya kiamat buat anak-anak. Das Ende von allem für Kinder ist, Kenapa ada masalah? Ada yang telepon. Oh, matiin ya. Enggak. Saya ulangi, satu-satunya kiamat buat anak-anak. das Schlimmste für Kinder ist, Kalau suatu hari mereka mendengar kalimat ini, wenn sie eines Tages diesen Satz hören, kalian pilih ikut papa atau ikut mama.
Wenn die Frage kommt, gehst du mit Papa oder gehst du mit Mama? Jawab. Sulit atau mudah anak-anak menjawab? Ist es schwierig, das zu beantworten? Ya, ada telepon mati. Udah. Susah atau mudah anak-anak menjawab itu? Coba jawab. Das zu beantworten. Anak-anak tidak bisa dipisahkan dari dua orang yang namanya Papa Mama. Kinder können und sollten nicht getrennt werden von Vater und Mutter. Papa Mama egois kalau kamu ingin cerai. Väter und Mutter werden egoistisch, wenn ihr scheiden lasst. Maka yang sudah pernah cerai, Tuhan mengampuni dan jangan ulangi lagi. Es tut mir leid, für die geschieden sind, Gott vergibt euch, macht das auch nicht wieder. Memang ada banyak alasan orang bercerai. Es gibt viele Gründe, sich zu scheiden. Tapi kalau kita pakai hukum keluarga, Aber wenn wir das Gesetz der Familie uns anschauen, yang tadi masih ingat cuma ada satu prinsip keluarga, es gibt nur ein Prinzip der Familie. saling menerima kekurangan dan kelebihannya. Und zwar die Stärken und die Schwächen des anderen anzunehmen. Akan ada perceraian nggak kalau hukum ini kita pakai dalam pernikahan kita? Gäbe es Entscheidungen, wenn man dieses Prinzip wirklich übernehmen würde in die Familie? Ayo jawab. Tidak. Es gibt keinen Grund dafür. Karena menerima Weil man es annimmt. apapun kelemahan dan kekurangannya Egal welche Stärke oder Schwäche es gibt. dan sebagainya. Und so weiter. Jadi pelajari firman ini. Also lernen wir das. Arsip di surga. Die Gabenwagen im Himmel. Tetap tercatat pernikahan kita yang pertama. Dort steht unsere erste Ehe. Tuhan mengampuni kalau ada yang sudah pernah cerai. Gott vergibt euch, die schon entschieden wurden. Tapi jangan cerai lagi. Aber schreibt euch nicht nochmal. Anak-anak, Liebe Kinder, maaf lagi sekali. es tut mir nochmal leid, Kalau kalian, orang tua kalian cerai, wenn eure Eltern geschieden sind. katakan kepada diri sendiri, Sagt zu euch selbst, aku nggak akan cerai nanti kalau aku menikah. ich werde mich nicht scheiden lassen, wenn ich nachher Setuju? Stimmt ihr zu? Pelihara itu. Maka itu Deswegen, hadiah terbesar dari Bapa di surga untuk kita größte Geschenk vom Vater im Himmel für uns mengampuni. ist Vergebung. Jadi kalau kita mengampuni, Wenn wir also vergeben, itu harta terbesar dalam pernikahan kita. das ist der größte Schatz in unserer Ehe. Saya ulangi. Ich wiederhole. Bapa di surga memberi hadiah terbesar untuk semua pernikahan. Vater im Himmel gibt uns das größte Geschenk für jede Ehe. Dan saya mempelajari konsep ini. Und ich habe dieses Konzept gelernt. Ternyata hadiah terbesar dalam semua pernikahan adalah pengampunan, tidak hanya untuk yang Kristen, tidak. Und Vergebung ist das größte Geschenk für die Ehe, nicht nur für christliche Ehen. Pengampunan itu diberikan oleh Bapa di surga kepada semua manusia yang menikah, Vergebung wurde vom Vater im Himmel gegeben. termasuk orang ateis Auch für Atheisten, yang tidak mengaku Tuhan itu ada. die nicht bekennen, dass es einen Gott gibt. Kalau mereka menikah, Tuhan pasti beri hadiah pengampunan itu. Und wenn sie heiraten, dann gibt Gott auch ihnen dieses Geschenk der Vergebung. Bukan uang, Kein Geld, bukan emas berapa kilo, bukan. keine Kilogramm von Gold. Kenapa ada pengampunan? Warum Vergebung? Karena kalau saudara dan saya bisa menerima fakta, satu-satunya yang disebut keluarga adalah saling menerima kekurangan kelebihannya. Denn wenn wir tatsächlich das annehmen können, dieses Prinzip von Annahme von Stärke und Schwäche, Itu hanya terjadi kalau ada pengampunan di antara suami istri. das können wir nur wirklich erreichen, wenn es Vergebung gibt zwischen Ehemann und Ehefrau. Betul atau tidak? Richtig oder nicht? Ayo kita belajar dari Bapa di surga. Wir lernen vom Vater im Himmel. Berapa kali dia ngampuni kita? Wie oft hat er uns Kalau vergeben, kita bertobat. wenn wir uns bekehren? Hanya Tuhan Yesus yang pernah memberi angka yang sangat luar biasa. Nur Jesus gab mal eine Zahl, die außergewöhnlich ist. Matius 18 Matthäus 18, ayat 22, 70 kali 7 kali. Vers 22, 70 mal 7 Mal, sagt Jesus. Bukan 70 kali 7 loh saudara, Nicht 70 mal 7. tapi 70 kali 7 kali. 7 mal 7 mal, sondern 77 Mal. Sama bahasa Jermannya sama. 77 sama. 70 kali 7.
Di sini 77 kali. 77 kali. Coba ada terjemahan lain nggak? Vielleicht gibt es eine andere Übersetzung. Das heißt eigentlich 7 mal 70 Mal. Jadi 70 pangkat 7. Oder 70 hoch 7. Saudara, luar biasa. Das ist außergewöhnlich. Artinya apa? Was bedeutet das? Mau sempat hitung? Wollt ihr rechnen? Ayo, mau sempat hitung kalau Tuhan ngampuni kita? Wollt ihr rechnen, wie oft Gott dir vergibt? Nah, seperti itu Papa minta kita mengampuni orang lain. Und so möchte Gott, dass wir auch anderen Menschen vergeben. Mengapa Tuhan Yesus mengajar doa Bapa kami yang luar biasa? Gott, Jesus lehrt uns das unglaubliche Vaterunser. Ampunilah kesalahan kami, cepat. Da heißt es, vergib mir meine Schuld. Seperti kami mengampuni orang yang bersalah pada kami. Wie auch ich vergib meine Schuld. Maka itu hadiah terbesar bagi semua manusia kalau menikah dapat dari surga adalah pengampunan. Das größte Geschenk, das Gott uns gibt, auch für die Ehe, Itu luar biasa. das ist außergewöhnlich. Jadi saya percaya Glaubt ihr, rumah tangga akan aman, gak akan ada perceraian kalau kita saling mengampuni. dass wenn wir einander vergeben würden, dass es keine Scheidung gäbe? Apa sih mengampuni itu? Was ist denn eigentlich Vergebung? Dalam suami istri ya, juga dalam hidup bersama-sama. Oder auch im Leben halt im Alltag. Begini kata mengampuni. Das Wort Vergebung. Bukan yaudah aku ngampuni kamu kalau aku ngampuni. Das heißt nicht, ich vergebe dir, Tapi sondern ini WA tahun 2004. das ist ein WhatsApp aus 2004. Ngerti maksudnya? Verstehst du, was ich meine? Jadi ngampuni Vergebe. dengan syarat. Man vergibt nicht mit einer Voraussetzung. Enggak begitu. Das tut man nicht. Begini arti mengampuni. Wirkliche Vergebung bedeutet, Siapa berani berkata nggak ada orang bisa buat salah? Siapa berani berkata nggak ada orang bisa salah? wer von euch traut sich zu Nggak sagen, bisa salah soalnya. wer von euch traut sich zu sagen, dass kein Mensch jemals Fehler tut? Ada? Kalau ada berani angkat tangan, saya panggilkan wartawannya biar cantum di surat di foto besok. Wenn du vielleicht sagst, ich tue keine Fehler, dann hebt deine Hand und ich rufe die Bildzeitung an, dass sie von dir interviewen. Itu tahun 80-an waktu saya pertama kali ke Jerman. Orang terkenal itu saudara. In den 80ern gab es jemanden, Sekarang ini ada yang bercantum. doch, Bildzeitung gibt es heute noch. Keren, orang itu isinya macam-macam saudara. Und in diesem Magazin gibt es Ja. alle möglichen Sachen. Yang nggak tahu nggak usah tahu Pak. Die Bildzeitung nicht kennen, ist nicht wichtig. Oke. Saya tanya lagi, ada saudara pernah ketemu orang nggak pernah buat salah? Seid ihr schon mal jemandem begegnet, der keinen Fehler getan hat? Ayo saya tanya kok coba jawab. Das ist eine Frage. Ada nggak? Irgendjemand? Loh, jawab cuma mungkin aja. Sag das. Tidak ada. Yakin? Betul? Also, niemanden getroffen, der keinen Fehler gemacht hat? Kemarin-kemarin kita bisa salah nggak? Hätten wir gestern oder vorgestern Fehler tun können? Salah, bukan bisa sering. Beda loh. Man tut nicht Fehler, man macht viele Fehler. Loh, kok nggak amin lagi Pak? Betul? Richtig? Kita ini sering salah. Wir machen viele Fehler. Yakin? Oder? Betul? Coba tanya saudara dulu, kamu lihat aku sering salah nggak? Frag doch mal, habe ich schon mal Fehler gemacht? Kamu lihat aku sering salah nggak? Habe ich schon mal Fehler gemacht? Viele Fehler? Lu siapa? Sering salah nggak? Frag doch Iya, mal. saya juga mengakui. Ich auch viele Fehler. Oke, sudah cukup. Jangan lanjut nanti Pak Philip. Genug ist das. Nomor 2. Zweitens, Hari ini bisa salah nggak? kann man heute Fehler tun? Sangat bisa. Ja, absolut. Ayo, siapa yang pernah doa gini pagi-pagi bangun? Wir haben in der Früh schon mal so gebetet. Tuhan, Gott, rohani sekali. Tuhan, Gott, tolong saya hari ini untuk saya tidak bersalah. hilf mir, dass ich heute keine Fehler tue. Please Tuhan, tolong Tuhan, bitte Herr, supaya saya nggak bisa salah. Damit ich keine Fehler tue. Tuhan jawab, oke anakku, aku jawab kamu nggak bisa salah. Und dann sagt Gott, okay, mein Kind, Begitu? ich mache es, dass du keine Fehler tust. Ist das so? Saya tanya cepat. Ich frage dich. Tuhan jawab doa kayak gitu? Beantwortet Gott solche Fragen, solche Gebete? Tidak. Nein. Kalau Tuhan itu saya Wenn ich Gott wäre, akan bukan pukul jendul kepalamu orang kayak kamu kok minta nggak bisa salah. dann würde ich dir sagen, ey, du, was bist du für ein Mensch, dass du dann willst? Kata ini, loh saya tanya, betul? Kemarin-kemarin kita bagaimana? Also, in der Vergangenheit Sering salah. haben wir viele Fehler getan. Hari ini Heute
bisa salah. Können wir Fehler tun. Besok yang ketiga, besok akan tidak salah. Belum tidak salah. Ayo besok bagaimana? Wie ist es morgen? Akan salah lagi. Werden wir bestimmt Fehler tun. Nah, dengar. Hör zu. Kalau semua kita sadar seperti itu diri kita, Wenn wir uns dessen bewusst sind, lalu menemukan di samping kita, di depan kita, di belakang kita ada orang bersalah, terus kita marah. und wir sehen neben uns, vor uns, hinter uns Leute, die Fehler tun, und wir werden wütend deswegen, Beri saya satu pilihan dari dua kata ini. dann gibt mir eine Auswahl von 2 Worten. Bagi saya, kalau saudara dan saya sadar kita sering salah, bisa salah, akan salah. Also nochmal, wenn wir uns bewusst sind, dass wir Fehler getan haben, tun. Lalu ada orang di sekitar kita, di samping kita, istri kita, suami kita, anak kita, orang tua kita, teman kita, tetangga kita, pokoknya orang lain Und wenn jemand um uns herum, unsere Ehepartner, Kinder, Nachbarn, wer auch immer, berbuat salah, auch Fehler tun, terus kita marah, und wir wütend sind, kita nuntut dia untuk tidak boleh salah lagi, und wir sagen, du darfst keine Fehler mehr tun, pilih satu kata dari dua. dann gebe ich dir jetzt 2 Worte zur Auswahl. Ini jahat atau bajingan? Ist das, Apa bahasa Jerman? ist das schlecht oder Inggrisnya bastard. Udah gitu saja. oder schlecht oder schwer oder Ya cepat jawab. was halt quasi? Tahu saudara? Kita ini biadab. Wir sind Schlimmsten. Itu tadi jajarannya agak apa? Kontennya komen. Ngerti? Bastard bahasa Inggrisnya. Bajingan tingkat tinggi orang itu. Auch wenn ich Wasser quasi, ganz schlimm. Katakan setuju atau tidak saya ngomong. Ist es nicht so? Sebelum saudara menuntut orang lain untuk tidak boleh salah, Bevor du von jemandem erwartest, dass er keine Fehler mehr tut, berani kau tuntut dirimu untuk nggak pernah salah? kannst du von dir selber erwarten, dass du keine Fehler mehr tun wirst. Jawab cepat. Antworte das. Ini yang merusak gereja dan merusak keluarga. Und das zerstört Kirchen, das zerstört Familien. Maaf, izinkan saya ngomong ini. Es tut mir leid, wenn ich das jetzt so sage. Ada beberapa saudara kita yang sekarang nggak mau gabung lagi dengan kita, nggak mau pelayanan lagi. Hari saya sedih, Tuhan juga sedih. Es gibt einige von uns, die nicht mehr mit uns zusammen in der Gemeinde sein wollen, nicht mehr dienen wollen. Walaupun semua kita dan mereka punya alasan kenapa begitu, Obwohl jeder von uns seine eigenen Gründe hat. tapi kalau kita saling mengampuni, Aber wenn wir einander vergeben nggak saling menuntut, und nicht immer nur was von maka yang sudah keluar dan masih tinggal, und yang sudah keluar dan yang masih tinggal, für die, die bereits gegangen sind oder die noch hier sind, kita bisa saling mengampuni. wir sollten einander vergeben. Dan itu indah sekali, bukan? Und das ist wunderbar. Jadi mengampuni itu artinya, Vergebung bedeutet also, kalau suami sedang jengkel dengan istrinya, wenn der Ehemann gerade wirklich sauer ist auf die Frau istri sedang jengkel dengan suaminya, und die Frau wirklich sauer auf den Mann, nggak boleh marah. dann sollte man nicht wütend werden. Begitu yang nggak salah ini disalahkan, Wenn man den anderen quasi verklagt und ihm sagt, dass er einen Fehler tut, maka yang disalahkan nggak boleh marah. dann darf der quasi angeklagt wird, Harus tertawa. er muss lachen. Bukan tertawa yang salah, malah ribut nanti. Nicht auslachen, sondern einfach lächeln. Sonst gibt es auch nur Ngerti nggak maksudnya? Verstehst du was ich meine? Lo kenapa harus tertawa? Warum lächeln? Oh, ternyata kita dua sama ya. Weil man denkt, ach, wir sind doch gleich eigentlich. Enggak amin. Lu atau tidak? Saya tanya. Betul? Nah, kalau dua orang ini menyadari siapa dirinya, Wenn sie bewusst werden, wer sie sind karena tidak berani menuntut dirinya untuk tidak boleh salah, und nicht von sich selber erwarten, keine Fehler zu tun, lalu menemukan kesalahan di hidup orang lain, und dann aber einen Fehler bei jemand anderem sehen dan kita tertawa, und wir lächeln, masalah selesai. dann ist das Problem vorbei. Enggak amin. Betul? Setuju? Steht dir zu? Awas. Pass auf. Ini yang dibenci oleh setan Das ist das, was der Teufel hasst. dalam keluarga. In der Familie. Tuhan tidak suka. Tuhan tidak suka Und kalau kita tidak mau mengampuni. Gott gefällt es nicht, wenn wir nicht vergeben. Kita buka
1 Yohanes 1 mulai ayat 5 Wir öffnen 1. Johannes 1, ab Vers 5 sampai ayat 10. bis Vers 10. Pelan-pelan kita baca ini. Wir lesen es ganz langsam. 1 Yohanes 1 mulai ayat 5. 1. Johannes 1, ab Vers 5. Ini keluarga. Das ist Familie. Senang ya kalau keluarga seperti itu? Schön, dass wenn es Familie ist. Senang nggak? Oh, berarti nggak senang semua sudah. Wenn euch das nicht Saya gefällt, tanya, senang nggak kalau keluarga seperti ini? wäre es nicht schön, wenn Familie so wie Bahagia sekali. harmonisch und glücklich. Nggak saling menuntut. Nicht immer nur etwas von anderen erwartet. Kalian dua mau kemana? Cepat masuk, jangan lama-lama. Dan keluar. Dan inilah berita yang telah kami dengar dari Dia, Das ist die Botschaft, die wir von Christus gehört haben dan yang kami sampaikan kepada kamu. und die wir euch weitersagen. Tuhan adalah terang. Gott ist Licht. Nah ini ayat ini saya nggak suka gelap-gelap, harus menutup gelap. Deswegen war ich kein Dunkelheit. Untuk terang, gelap. Gott ist Licht, deswegen warum dunkel sein? Dan terus saya dari itu nggak suka gelap. Mir gefällt die Karena Dunkelheit. itu lambang setan. Und das Zeichen des Iya Teufels. betul Pak. Mana ada kuburan terang? Welche Kuburan. welcher Friedhof ist wirklich hell erleuchtet? Pernah lihat main permainan rumahan? Habt ihr schon mal so ein Spielzeughaus gesehen? Nggak lucu kalau rumahan itu dikasih terang. Das in einem Geisterhaus, so einem Geisterhaus, das wäre ganz hell. In so einem Geisterhaus. Kalau dikasih terang ya tahu dan punya bohongan. Wenn man da Lichter reinmacht, dann weiß man, dass die Geister sind. Nah, ini loh Papa kita. Also unser Vater, Tuhan itu terang. Gott ist Licht. Dan di dalam terang sama sekali tidak ada kegelapan. Und in ihm, in diesem Licht, gibt es keine Finsternis. Amin. Betul? Nggak ada gelap sama Es sekali. gibt keine Finsternis. Coba bayangkan, apa sih lambang gelap dan terang itu? Was ist Licht und Dunkelheit? Jawabannya cuma satu. Es gibt nur eine Antwort. Tidak ada kepura-puraan. Das heißt, es gibt nicht so tun, es gibt keine Betul. Fake. Loh, saya tanya, betul tidak? Nggak ada kemunafikan. Es gibt keine Scheinheiligkeit. Saya mau tanya kepada saudara. Ich möchte euch fragen, Orang yang menutupi sesuatu di hidupnya, jemand, der in seinem Leben etwas verbirgt, atau apa yang terjadi dengan orang yang pakai topeng di wajahnya? anders gefragt, wenn jemand eine Maske trägt, was passiert? Ngerti? Orang itu pasti gerak-geriknya ketahuan nggak? Body language-nya, kalau dia lagi menutupi sesuatu. Wenn jemand etwas verbirgt, dann wird man es sehen an der Art, wie er ist oder sie ist. Nah, Papa kita nggak suka barang itu. Und das gefällt unserem Vater nicht. Maka itu kalau saudara baca Matius 23, Deswegen, wenn man Matthäus 23 liest, dia marah kepada orang munafik. ist Jesus wütend auf die Scheinheiligen. Dan anehnya orang munafik itu pasti orang beragama. Und die Scheinheiligen sind oftmals Leute, die religiös sind. Lihat ributnya selama seminggu ini, pas hari minggu ya, seminggu yang lalu. Ihr seht das, was passiert letzte Woche. Seluruh dunia, Die ganze Welt. padahal cuma sederhana. Obwohl es eigentlich einfach ist. Yang mulai perang itu siapa? Wer hat denn den Konflikt angefangen? Loh, betul tidak? Harusnya begitu mereka ngurus. Man müsste es dann eigentlich auch so lösen. Nah, tapi itulah perbuatan si jahat. Aber das ist das Werk des Teufels. Selalu pura-pura benar, pura-pura baik. Er tut so, als wäre er richtig. Er tut so, als wäre er gerecht. Ingat, Tuhan itu terang. Aber Gott ist es nicht. Suami istri, Ehemann, Ehefrau, jangan menyembunyikan sesuatu di hadapan pasangan. verbergt nichts voneinander. Berterbukalah. Seid offen miteinander. Nah, maka itu antara terang dan gelap Also zwischen Licht und Finsternis adalah kemunafikan. ist Scheinheiligkeit. Nggak tulus, nggak jujur. Man ist nicht ehrlich. Ya, udah ya. Jadi di dalam Bapa kita sama sekali nggak ada kegelapan. Also im Vater gibt es keine Finsternis. Ayat 6. Vers 6. Jika kita katakan bahwa kita beroleh persekutuan dengan Dia, Wenn wir also behaupten, dass wir zu Gott gehören, kita punya persekutuan nggak dengan Tuhan? gehören wir zu Gott? Haben wir eine Gemeinschaft mit Gott? Ya pasti loh, kalau nggak kita ngapain di sini lebih di Kneipe loh. Natürlich, sonst werden wir nicht hier sind. Können wir auch in der Kneipe sein jetzt. Lebih di pub atau di mana? Oder ja, irgendwo im Pub. Namun kita hidup dalam kegelapan. Und dennoch in der Finsternis liegen.
Ini yang dibenci oleh setan dalam Gemeinde atau keluarga atau gereja. Ini yang dibenci oleh setan. Und das hast du Teufel in der Kirche, in der Familie. Silakan ke gereja. Ihr könnt gerne in die Kirche. Ikut kudus, ikut kebaktian, langsung ikut. Geht in den Gottesdienst. Ikut doa Jumat, doa malam, ikut minggu depan bersama sudah, ikut silakan. Kommt zum Gebetsabend, kommt zum Lobpreis. Ikut retreat, ikut. Geht überall mit. Setan nggak melarang. Das verbietet er doch nicht. Tapi yang setan larang, Aber was der Teufel nicht macht, kita belum beres satu dengan yang lain. ist, dass wir noch nicht unsere Nggak beres, ada saja. Ya. Maka itu saya baca lagi, jika kita katakan bahwa kita beroleh persekutuan dengan dia, namun kita hidup di dalam kegelapan, Also nochmal, wenn wir also behaupten, dass wir zu Gott gehören und dennoch in der Finsternis liegen, ngeri sekali, das ist kita berdusta dann lügen wir. dan kita tidak melakukan kebenaran. Und wir widersprechen mit unserem Leben der Wahrheit. Catat baik-baik. Schreibt es nochmal auf. Setan tidak menghalangi kita ibadah, ikut doa, ikut belajar Alkitab, baca ayat, oh doa ini, doa itu, setan tidak menghalangi. Der Teufel hindert uns nicht daran, an allen Programmen der Kirche teilzunehmen. Tapi saat yang setan halangi, jangan ampuni, biarin aja. Aber was der Teufel versucht zu bewirken ist, vergibt den Tetap jengkel. Behalte deinen Mut. Maka itu kalau saudara berkata begini, Tuhan, aku gak punya musuh kok Tuhan. Und wenn du sagst, Gott, ich habe keinen Feind, Coba tanya teman-temanku semuanya. frag mal meine Freunde. Cuma ada 4 orang yang malas ketemu. Es gibt nur 4 Leute, die treffen dich gerne. Ada yang seperti itu? Gibt es das? Nggak punya musuh. Kann man sagen, ich habe keine Feinde, Cuma malas ketemu. aber ich mag es einfach nicht, die Leute zu treffen. Maka itu yang Tuhan Yesus ajarkan dahsyat sekali. Und deswegen ist das, was Jesus lehrt, ausgeübt. Baca 4 Injil tentang kehidupan Tuhan Yesus. Wenn man die 4 Evangelien über das Leben Jesu liest, Hanya ada satu cara, ada satu bukti bahwa kita sudah berdamai dengan siapa saja. es gibt nur ein wirkliches Beispiel dafür, dass wir bereits an anderen vergeben haben, Kita bisa makan bareng orang itu. ist, wenn wir mit ihnen essen können. Dan kita yang bayar, ini penting. Wir zahlen. Misalnya, saudara lagi musuh dengan orang yang namanya, tapi kamu yang bayar, itu gak berdamai namanya. Ya, Wenn du noch keinen Frieden hast und sagst, oh, das Essen gehen, aber du zahlst, dann hast du noch keinen wirklichen Frieden geschlossen. Maka itu Tuhan Yesus selalu ngajak makan. Deswegen lehnt Jesus immer ein, die Leute zu essen. Nah, saya mau beri contoh yang sudah menikah ya, suami. Die verheiratet. Kamu belum tanggapkan, tunggu. Kalau suami istri lagi jengkel, Wenn Ehemann und Ehefrau sich da streiten, bukan marah, sie sind nicht unbedingt wütend. benci juga enggak, Das ist es auch. cuma jengkel. Aber es ist da so ein kleiner Streit. Jengkel itu kecil atau besar? Es ist klein und groß. Kecil, jengkel itu kecil atau besar? Coba. Es ist nur ein kleiner Streit. Nah, besar enggak lah. Oke ya, kecil. Es ist ein kleiner Streit. Jengkel itu nggak kelihatan marah loh, saudara. So ein kleiner Streit. Nggak kelihatan dendam, enggak. Keine Wut gehabt. Cuma, Nur so ein bisschen. oke? Pernah itu? Habt ihr das schon mal erlebt? Nah, pertanyaan saya. Meine Frage ist, Suami istri yang sedang jengkel, bisa nggak makan berdua? für euch, die ihr gerade keinen Streit habt, könnt ihr zusammen essen? Ayo jawab. Apalagi sudah diberkati. Und dann auch noch gegenüber so sitzen? Kamu belum tahu sudah menikah sih lupa. Susah kamu dah. Es ist schwer halt. Ayo. Nah, apalagi suruh suami istri doa bareng dalam lagi jengkel. Und dann noch, wenn man gemeinsam beten soll. Nanti malaikat paduan suara. Ah, die Engelsführer. Kamu kumis. Also, die Engelsführer sagen, was macht ihr da eigentlich? Das ist komisch. Betul? Bohong. Das ist eine Lüge. Maka itu ayat ini luar biasa. Deswegen ist der Vers außergewöhnlich. Kalau kita mengaku memperoleh persekutuan dengan Tuhan Yesus, Wenn wir also in Beziehung mit Gott sind, maka tidak boleh ada satupun koleksi musuh di lemari hatimu. dann darfst du keine Feinde quasi in dir, keine Kollektion von Feinden in dir. Enak gak sih punya koleksi musuh? Es ist schön, wenn man in sich eine Kollektion von Feinden hat. Halo, ada orang kayak mau nggak jawab? Ja, Feinde in seinem Leben ansammeln. Ayo jujur, Seid mal ehrlich. siapa yang masih punya koleksi musuh? Wer von euch sammelt Feinde an in seinem Leben? Bereskan hari. Bringt das vor. Itulah keluarga. Das ist Familie.
bayangkan satu rumah. Stell dir vor, ein Haus. Papa, Mama, Ein Haushalt, Vater, ada sekian anak. einige Kinder. Tapi nggak pernah omongan satu dengan yang lain. Aber keiner spricht miteinander. Kalau ngomong pendek-pendek. Man wechselt nur kurz aus. Weiß ich nicht. Di situ. Dort. Ambil dia. Kurz selbst. Ini keluarga atau kuburan? Es ist Familie am Friedhof. Ngerti kalimat ini, saudara? Ayo hari ini. Ayo tunjuk, cepetan. Heute, Vers 7. Ayo tunjuk. Vers 7. Betul, itu sih ya. Ja. Ya, ayo tunjuk. Nah, tetapi jika kita hidup di dalam terang sama seperti dia ada di dalam terang, Leben wir aber nicht so, wie Gott im Licht ist, maka kita beroleh persekutuan seorang dengan yang lain. dann haben wir Gemeinschaft miteinander. Apa sih kata persekutuan itu? Was ist denn diese Gemeinschaft? Wah, ini mudah-mudahan Jermannya bisa ya. Yang bisa mencontoh. Bahasa Indonesia. Persekutuan. Gemeinschaft. Bersekutu. Gemeinsam sein. Ini bahasa Indonesia. Auf Indonesisch. Sekutu. Ein Tentara Amerika dulu perang dunia kedua sekutu. Ya, ini istilah Indonesia. Sekutu. Apa perang dunia kan ada alliance apa Amerika? eine Allianz. Akhirnya, ya, tentara sekutu itu loh belum susah benar. Tentara sekutu. Apa itu ketahuan? Eine Allianz. Allianz, betul? Nah, hanya ada satu hamba Tuhan yang pernah menjelaskan ini. Es gibt einen, den Gott selbst beschrieben hat. Hamba Tuhan ini pernah khotbah di Jim Der hat hier auch mal eine Gemeinde Desember tahun 90. im Dezember 1990. Namanya Pendeta Stefanus Damaris. Stephanus Damaris. Sudah meninggal. Er ist schon gestorben. Wah, waktu itu acara besar pertama. Das war eine große Veranstaltung. Ingat Jim dimulai Juli 90. Jim besteht seit Juli 1990. Lalu Desember 90 ada KKN besar. Und im Dezember 1990 gab es eine große Versammlung. Sudah ada belum ya? Oh belum ya. Waktu itu saya gedung mana ya? Cik, saya lupa itu gedung. Atau di gerejanya siapa? John Angelina. Kalau nggak salah. Acara besar, saudara datang grup musik dari Indonesia juga. Es war eine große Veranstaltung. Es kam eine Musikband aus Indonesien. Nah, Om Damaris itu ngajari arti kata bersekutu. Und dieser Pastor Damaris hat das von diesem Wort Allianz gesprochen. Kalau kata sekutu bahasa Indonesia, Auf Indonesisch satu utuh. bedeutet es eine Nah, terus ini dulu zaman perang ada tuh, utuh di rambut. Eine Wanze. Eine Laus. Nah, bagaimana ada dua orang kutunya satu? Wie kommen zwei Leute einen Laus? Betul, ini Om Damaris yang ngajarin ini. Das war, dass wir das beigemacht haben. Berarti kepala mereka ketemu terus. Das heißt, ihre Köpfe waren nur beieinander. Terus kutunya lompat-lompat. Tidak Die laufen alle Kopf zum anderen. Saya tertawa waktu dia jelaskan itu. Ich habe gelacht, dass das ist. Nah, itu bersekutu. Das ist sich eine Laus teilen. Kutunya satu. Man hat eine Laus. Jangan dicari bukunya di mana nggak ada. Tapi ini pikiran anak-anak. Sucht das Buch, wo es drin steht. Das ist einfach nur eine leichte Gedanke. Nah, keluarga itu bersekutu. Und eine Familie, die eine Allianz ist. Kan kepalanya bersatu semua. Eine Einheit, das ist, weil man alle Köpfe quasi zusammenstellt. Yang seringkali buat itu kan mindset kita, bukan? Das, was uns dann trennt, ist oft unsere Gedanken. Betul nggak pola pikir kita ini? So wie wir denken. Karena bisa-bisa. Weil jeder von uns seinen eigenen Nah, Gedanken. itu kutunya banyak jadinya. Deswegen gibt es viele Leute. Kalau kutunya satu, Aber wenn man eine Leute woi, keluarga itu harmonis sekali. man steckt Köpfe Nah, untuk bisa bersekutu, eben sich einen auszuteilen, hanya perlu satu saja, dann braucht man nur eine Sache. mengampuni. Vergebung. Kok dia nggak? Tolak ini. Cuspek. Betul? Mau bersekutu? Tidak ada musuh? Keine Feinde haben. Berdamai dengan semua orang? Frieden miteinander. Belum selesai. Wir sind noch nicht Saya fertig. bisa kota sampai besok. Ich kann nicht vorstellen. Enggak. Ya makanya Aber ya. Dan darah Yesus anaknya itu. und das Blut, das sein Sohn Jesus Christus, Nah, tadi kalau juga ngomong soal darah tadi. und auch, hat Karl vorher auch über das Blut Ada yang ingat gak sih? Ada yang ingat gak kalau ngomong soal darah? erinnert, was Itu wir luar biasa. außergewöhnlich.
Nah, darah Yesus ini yang paling dibenci oleh setan. Dieses Blut Jesu, das wird vom Teufel gehasst. Karena kalau darah Yesus menyucikan kita daripada segala dosa kita, das Blut Jesu Christus, das vergossen hat, uns befreit von aller Schuld. befreit uns von aller Schuld. Maka kita nggak ada lagi permusuhan. Dann gibt es eigentlich keine Feindschaft mehr. Amin. Nggak ada permusuhan. Es gibt keine Feindschaft. Maka itu kalau masih ada permusuhan berarti darah Yesus belum menyucikan kita. Wenn es Feindschaft gibt, dann hat das Blut Jesu uns noch nicht gereinigt. Saling mengampuni itu luar biasa. Vergebung ist etwas Außergewöhnliches. Jangan percaya kalau dunia mengikuti apa yang Tuhan Yesus ajarkan, semuanya saling mengampuni, nggak ada perang. Wenn die ganze Welt dem Lehren Jesu folgen würde zu verlieben, dann gibt es keinen Krieg. Vers 8. Jika kita berkata, ini hati-hati ini, Wenn überhaupt, bahwa kita tidak berdosa, sündlos zu sein. oh aku nggak punya dosa. Ich habe keine Sünde. Tahu nggak dari kakek buyutku sampai kakek nenekku sampai papa mamaku itu orang baik semuanya. Alle meine Vorfahren, das waren alles gute Menschen. Coba tanya tetangga-tetangga yang buruk. Frag alle mal. Jadi aku juga baik. Also bin ich auch gut. Nah, ini firman. Das ist das Wort für ihn. Orang itu berdusta. Dann betrügen wir uns selbst. Dia menipu dirinya sendiri. Wir betrügen uns selbst. Dan kebenaran tidak ada di dalam orang itu. Und die Wahrheit lebt nicht in uns. Saya tanya lagi lewat ayat 8. Ich frage ihn nochmal. Yakin? Bist du dir sicher? Nggak ada orang yang nggak pernah salah. Bist du dir sicher, dass Menschen keine Fehler tun? Loh, ya kan tidak senang. Nggak ada, semua orang bersalah. Alle Menschen tun Fehler. Maka itu orang yang sombong berkata, oh dosa kecil kok, nggak kayak kamu. Die Stolz hast du gesagt, ey, meine Sünde ist klein, bist du wie deine. Masih ingat pelajaran pengampunan dari Tuhan Yesus? Erinnert euch an die Vergebungslehre von Jesus? Matius 18. Matthäus 18. Baca nanti mulai ayat 21 sampai 35. Können wir nachher lesen, Vers 21 bis 35. Kenapa kita harus mengampuni orang lain? Warum wir anderen vergeben müssen? Lo masih ingat gak Matius 18, 21 sampai 35? Erinnert euch daran? Awas gini-gini tapi gak tahu ayatnya gimana. Awas kamu. Cuma gini-gini tapi gak tahu ayatnya. Du kannst, pass auf, wenn du sowas Baca nanti Matius 18, 21 sampai 35. Matthäus 21, Vers Mengampuni itu Vergebung karena Tuhan sudah lebih dulu mengampuni kita. haben wir, weil Gott uns zuerst vergeben hat. Nah di dalam pelajaran itu In dieser Lehre, saya pakai uang euro ya, bukan rupiah. ich benutze jetzt Euro als Beispiel, Ada orang punya utang 10 juta euro. gab es jemanden, der hatte 10 Millionen Euro Schulden. Gaji sebulan cuma 300 euro. Und sein Verdienst war nur 300 pro Monat. Lunasnya kapan? Wann kann er das abbezahlen? Mau cepat jawab. Antwort. Bisa lunas ya? Kann man das auch abzahlen? Mau jual gigi, jual rambutmu pun gak lunas. Du kannst deine Zähne verkaufen, deine Haare verkaufen, du müsst das Betul. auch bezahlen. Akhirnya orang ini datang, tolong bebaskan aku nggak bisa bayar. Kalau tahu anakku dijual, istri jual, rumah jual nggak cukup bayar. Und die Person kam dann zum Schulden und sagte, vergib mir oder ich kann das nicht bezahlen. Akhirnya orang itu punya belas kasihan. Und diese Person Ja, war ja. dann barmherzig. Aku bebaskan kamu. Und er sagte, ich vergib dir. Wih, luar biasa saudara. Und das war außergewöhnlich. Ini baru keluar dari rumah orang yang punya uang itu. Und diese Person, die gerade befreit wurde, ging raus Dia ketemu temannya utang 100 euro. und der traf einen Freund, der bei ihm 100 Euro schuldet. Baca nanti ya, ini penting sekali untuk mengampuni. Lies es selber nach. Tuhan Yesus berkata, orang ini yang bebas 10 juta euro tadi. Diese Person, die gerade 10 Millionen Dia befreit orang yang 100 euro itu utang. der hat die Person mit 100 Euro Schulden Dia erhöht. pukul orang itu, Er hat sie geschlagen, masukkan penjara, ins Gefängnis geschickt lunaskan utangku 100 euro. und gesagt und gefordert, zahle meine 100 Euro. Ada yang tahu. Und jemand hat es gesehen. Terus dia lapor ke Tuhan, ke raja itu. Und er hat es dann zu dem König in dieser Geschichte. Ayo kita baca bagian terakhir. Matius 18, Den letzten Teil, Matthäus 18, mulai ayat 32. ab Vers 32. Matius 18, 32 ayat. Raja itu menyuruh memanggil orang itu dan berkata kepadanya, hai hamba yang jahat, seluruh utangmu berapa tadi? 10 juta euro telah kuhapuskan karena kau memohonkannya kepadaku. Baca 10 juta ya, jangan lupa.
Da ist der König, der Verwalter, zu sich gekommen und sagte, was bist du doch für ein boshafter Mensch? Deine ganze Schuld in Höhe von 10 Millionen Euro habe ich dir erlassen, weil du mich darum gebeten hast. Vers 31. Bukankah engkau pun harus mengasihani kawanmu seperti aku telah mengasihi engkau? Hättest du nicht auch mit deinem anderen Verwalter Erbarmen haben müssen, so nicht mit dir? Berapa utangnya tadi? Wie war seine Schuld? Cuma 100. Nur 100 Euro. Ayat 34. Vers 34. Maka marahlah tuannya itu dan menyerahkannya kepada Al-Kujo sampai ia melunaskan seluruh hutangnya. Zornig übergab der Herr ihn den Folterknechten. Sie sollen ihn erst dann wieder freilassen, wenn er alle seine Schuld zurückgezahlt hat. Apa bedanya Folterknechten dengan tukang pijat? Was ist der Unterschied zwischen einem Folterknecht und einem Masseur? Lu coba bedanya apa? Was ist der Unterschied? Enak mana yuk? Was ist das? Ngerti? Versteht ihr, was ich meine? Ini loh firman Tuhan. Was ist das Wort Gottes? Sampai ia melunaskan seluruh hutangnya. Bis er all seine Schulden zurückgezahlt hat. Jadi utang 10 juta euro bebas. Also hat er die 10 Millionen erlassen bekommen. Dia nagih cuma 100 euro. Und er hat nur 100 Euro an Akhirnya bahasa Jerman gembuk itu apa ya? Gembuk itu bahasa Jawa. Tahu gembuk? Kan kalau bahasa Indonesia apa gembuk? Bukan ditumbuk. Iya, tapi jadi lembek itu loh. Pengangguk. Apa itu? Gembuk itu lembek betul sampai geprek. Ayo, tahu ya? Itu Al-Kujonya nggak cuma satu loh. Und das war nicht nur ein Folterknecht. Al-Kujo. Das waren mehrere. Lihat ayat 35. Hati yang tidak mau berdamai. Vers 32. Maka siapa? Ayo baca. Also, Maka siapa? Bapakku yang di surga akan bagaimana? Berbuat demikian juga terhadap saya. Katakan saya. Ayo 1, 2, 3. Maka Bapakku yang di surga akan berbuat demikian terhadap saya apabila saya masing-masing tidak mengampuni saudara saya dengan segenap hati. auf die gleiche Art wird mein Vater im Himmel jeden von euch behandeln, der seinen Bruder oder seine Schwester nicht vom ganzen Herzen vergibt. Nah ini banyak orang goblok. Es gibt so viele dumme Menschen, Tidak mau mengampuni saudara. die nicht anderen vergeben wollen. Ngeri tidak mengampuni. Das ist furchtbar. Dan saya ulangi lagi. Und ich wiederhole es. Setan berhasil merusak gereja dan keluarga. Und so zerstört der Teufel Familien und Kirchen. Setan berhasil merusak komunitas Er zerstört so Gemeinden dengan tidak mengampuni. mit nicht vergeben. Pilihan ada di tangan saudara. Ja, die Wahrheit bei dir. Berharap pulang dari ibadah ini Ich hoffe, wenn ihr nach Hause geht, tidak ada orang yang punya musuh. dass keiner von euch mehr Feinde hat. Berdamai. Hat Frieden. Masih terang ada matahari. Masih terang ada matahari. Tahu maksud saya? Ihr wisst, was ich meine? Panggil musuh macam-macam kamu yang bayar. Ladet eure Feinde ein und lasst zum Essen dann bezahlen. Enggak boleh. Awas pura-pura duduk ya, enggak dengar ini. Awas pura-pura duduk. Also, tut nicht so, als wäre die taub. Tuhan memberkati kita semuanya. Amin. Oh, ayat terakhir, ayat 9, 1. Letzter Vers. Ini yang terakhir. Bagaimana Bapa mengampuni kita? Wie vergibt der Vater uns? 1 Yohanes 1 ayat 9. 1. Johannes 1, Vers 9. Jika kita mengaku dosa kita, Wenn wir aber unsere Sünde bekennen, maka Tuhan itu adalah setia dan adil, dann erweist sich Gott als treu und gerecht. sehingga Ia akan mengampuni segala dosa kita Er wird unsere Sünde vergeben dan menyucikan kita dari segala kejahatan. und uns von allem Bösen reinigen. Luar biasa Tuhan. Außergewöhnlich. Bilang kiri kanan, ayo berdamai. Sagt dann rechts und links, Ke belakang juga, ke depan, ayo tolong ditolong gini, ayo Oder die berdamai. Leute sagen, dass sie Frieden haben. Awas suami istri yang merencanakan cerai bertobat kamu hari ini. Die sich scheiden lassen wollen, kehrt nicht. Betul? Richtig? Oh, berita damai ini kemana saja kita pergi, Bringt diese Friedensbotschaft dorthin, wo auch wir hingehen. maka dunia akan jadi seperti surga. Und die Welt wird sein wieder hin. Itu doa Bapak kami. Das ist unser Gebet. Jadilah kehendakmu Dein Weg steht, supaya bumi jadi seperti surga. dass die Welt wird wieder hin. Tuhan memberkati kita semuanya.
hari. Tepuk tangan dong buat yang sini, orang-orang. Haleluya.